Mata upu se fulfa. Ua fasia le leo ngā Filisitia I o nā tana. Ua o I le tasi aso. Ona whai atu ai leo I o nā tana le atali o Saulo I le taule le aolo na so hatau. Sauia. I nā tau antu I le leo ngā Filisitia o lo I le tasi tu. Awana le tau atu ai I lo na tamaa. Wanofo Saulo I le pitonu o ki pe I lalo le rimoni sa I mekerona. A toa ma le nuu sa ia te ia. Pe a toa se onunga lau o tangata. Sa iai fo I a kia la tali o akitopo. Le uso I ka poti la tali o fineaso. Le atali I o eli le faitaulanga I o voi sailo. O lo o ofu I le e fota. Wale ilo le nuu alu I o natana. O le ala na sa ilia I o natana. Uia tuai le leo ngā Filisitia. Sa iai le pito papa I le tasi tu wala. Ma le pito papa I le tasi tu wala. O le ingo le tasi o posese. O le ingo le tasi o sene. O whaasanga le tasi pito papa I le tu I matu e whea ngai ma meke mase. A o whaasanga le tasi e whea ngai ma ki pea I le tu I tonga. O whai atu I o nā tana I le taule e le olo na soa tau. Sawia. Tau atu I le leonga. Ana nuu le peritomeina. A tonu e ngalue Yehova mo I taua. A wai le whaingata ia Yehova o na whaola. E le toa tele po le toa ititi. O na whai maile ia ante ia o lona soa tau. I nafa ia o mea uma I te whina ngalo iai. Mo atu ia, whauta, o mea te whina ngalo iai, o au lava lea. O whai atu I o natana. Whauta, o le atao atu I le nuu. Ta whaali atu I tā ua I ante I latou. A whai latou te whapea mai I ante I tā ua. Tutu ia I nā, se ia mātou atu I ante urua. O na tātutu waile I lalo, ma tā leo a I ante I latou. Ai a whai latou te whapea mai. I nāwa e ia o urua I lunga nei ante I mātou. O na tāwa e I lea. A wawatu ina mai I latou Yehova I o talima. E whaifo ile nei mea ma whailonga I ante I tā ua. Wa whaali la ua I le leo ngā Filisitia. O na whaiane leo Filisitia. Whauta. Wa mai e Peru na iana sa latou la lafi ai. Wa whai mai tangata o le leo ngā iai o nā tāna malona soa tau wa whape mai. O a e ia I lunga nei ante I mātou. Mātou te whailo atu se mea I ante o lua. O na whai atu leo I o nā tāna I lona soa tau. Mulimulia e ia I ante au. A wawatu ina mai I latou Yehova I limo I Samuelu. O na tausilia e leo I o nā tāna. O mulimulia e ante ia lona soa tau. O na whasia leo I latou I o nā tāna. Ai mulimuli atu I ante ia lona soa tau ma whasioti I ante I latou. O le lua I whasina whasia I o nā tāna ma lona soa tau. Pe to o lua furu tangata I si whasi whanua e tusa ma le vailuanga le mua le suotanga. O le ngā luenga le apovi e lua. Ua o le matautuia I esa I le tongala wapi ma le whanua. A toa ma le nuu umo le leo leonga. Ma e whaatafuna. Ua matautu ia foi I latou. Ua ngatete foi le ele. Sa ia ile matautu ia mai le atua. Wailo atu e tangata va ai o Saulo sa iki pea o peni a mina. Whaauta I le vau tangata. Ua tau au ina whaau matia. Mataia pea lava I latou. Ua whai atu Saulo I le nuu sa I ante ia. I nā whaitau ia se ia I loa, po o ai waru ese I ante I tātou. Wa whaitau, whauta. Ele ia I o nā tāna malona soa tau. Ona whai atu leo Saulo ia akia. Au mai e I nei le atola aua le atua. Au wasa ia I le atola aua le atua I le whanaunga Israelu I nao naso. O loo tautala Saulo ma le whaitaulanga. Ua tupu pele vavao sa I le tongala wapi e Filisitia.
ua tele lava. Ona fai atu leo Saulo i le faitaulanga. Ina atu uia i lalo lo lima. Ua whaapotopoto Saulo ma le nuu uma saiate ia. Ona lato woa i le taua whaauta. Ua teitasi ma whaola na pelu i le tasi. Sa matua te lele whaanununu. O e peru fo i Samoa i ai a Filisitia. Na oa e mai ilantou i le tongala wapi mai tu uma. Ua liliu mai fo i ilantou e au mai Israelu sa ia Saulo mai o Natana. O tangata Israelu umasala lafi i le monga o Efraima. Ua whaalongo ilantou ua sosola Filisitia. O ilatou fo i walatou tuli loa i ante ilantou i le taua. Ua whaola Yehova ia Israelu i le aso. Ua o ane le taua i petavene. Sa tinga ina tangata Israelu i le aso. Wana fai atu Saulo le nuu ia tauto o loo whapea. Ia malaia le tangata na te aise mea se ia o i le po. Ina ia utau i atu ia ufili. Ona le ailava lea se mea le nuu uma. Ua o le nuu uma i le vao. Sa ia i le meli vao i lunga o le ele. Ua o le nuu i le vao whauta. Ua sosolo i fo le meli vao. Aile itu ua ele limo se tasi lona ngutu. A wawa mate tau le nuu i le tautoo. Au ua le langona i o Natana le tautoo ngalo na tamana fai atu ai i le nuu. Wana tu atu le pito to o sailo na lima. Ua fufu i le meli vao. Ua tu atu ailo na lima ilo na ngutu. Wana malama i leo na mata. Ona fai mai leo le tasi tangata ua whapea. Ua matua tautoo mailo uta mai le nuu. Ua whapea. Ia mala ia le tangata na te aise mea i le so. Ua lailo ai le nuu. Ona fai atu ai leo i o Natana. Ua whaatinga ina le nuu e lo utamaa. Wha utamai. Ua malama umata. Ina ua u aisi na mea iti o le nei meli vao. Ai lavana matua ai le nuu i le nei aso i mea le itu taua. Na lato maua. Po penei ua whaatele lava se fasi o Filisitia. Ua lato uwa fasi i le aso i a Filisitia. E afua mai me ke mase ua o i ailona. A ua matuala i loa le nuu. Ua feosofi le nuu i mea le itu taua. Ua pupua i mamoe ma povi. Tama i povi. Ua lato uwa fasi e lunga o le ele. Ona a aia i le nuu ma le toto. Wala tauta watu ya Saulo ua whapea. Whauta, wanga sala le nuu ya Yehova. Ina wala tau a ai ma le toto. Ona whai mai le o ia. Wau tau whaia le mea pepelo. Fuli mai nei lava ya te au se maatele. Ona whai mai le o Saulo. Ia whea ai solo au tau le nuu. Ma whai atu ya te ila tau. Ia taitasi ma au mai ante aula na povi po lana mamoe. Ma utou fafasi ai i le mea nei ma ai. Au wale anga sala ia Yehova i le ai ma le toto. Ona taitasi i leo le nuu uma ma au mai lana povi i le lava po. Wala tau fafasi ai i le mea. Ua whaia e Saulo le fata faitaulanga ia Yehova. O lona lea fato a fata faitaulanga ia Yehova. Ua whai mai fo i Saulo. Tātou te o ifo i a Filistia i le pō nei. Tātou te whawhasi ante i lantou. Se ia malama e le tai au. Aua le toe se tangata e toa tasio i lantou. No whai atu leo i lantou. O mea umai te whina ngalo i ai. I nā whai i o lea. Ua whai ane le whaitaulanga. Ia tātou whaalatalata antu i le antua i nei. Ona fesili atu leo Saulo i le atua. O te alu i fo ea i a Filisitia. E te tuina mai ea i latou i lima o Israelu. Aua le tali mai o ia i ante ia i le aso. Mo fai mai Saulo. Ia whaalatalata mai i nei o tau ali i umole nu. Ina ia tātou i loa. Ma ia tātou wa ai. Po le ale nei anga sala i le aso nei.
A ua soifua Iova o le whaola ia Israelu. E ui lava ina ia Ionatana lo uantali I oti lava o ia. Aua le aiso le nu umanatali atu ia te ia. Ona fai mai le o ia Israelu uma. O outou, tou te le tasi tu. A oa uma Ionatana lo uantali. Ma te le tasi tu. Wo fai atu le nu ia Saulo. O le mea e te fina ngalo iai. Ina fai ia o lea. Wo fai atu Saulo ia Iova le atu o Israelu. Ia e tu mai le tonu. Ona maua leo Saulo ma Ionatana a ua sao le nu. Ona fai mai leo Saulo. Ina fai ia la ma ua vili ma Ionatana lo ua atali. Ona maua leo Ionatana. Ua fai mai Saulo ia Ionatana. Ina ata uma ia te au. Pese ale me ua e faia. Ua ta watu Ionatana ia te ia ua fapea. Na o aina sina meli vau iti na ile pito to o ilo ulima. Fauta foi. O le a o ti ai. Ona fai mai leo Saulo. Ia fapeo na faia ile atua ia te au. Ma ia fao popo iai. Pe a fai e te leo ti lava o e Ionatana. Ona fai atu leo le nuu ia Saulo. E maliu e Ionatana na fai ale nei fao la tanga te lemo Israelu. Ia mamao lava. O lo so ifua Iova. E le pa uile ele se lau wao lo nao. A wana ngā lulue whaatasi o ia ma le atua ile nei aso. Wala vea ile nuu ia Ionatana. Ia le oti o ia. O nā rua ele o Saulo. Wa le toi tūri loa ia Filisitia. Wo fo I Filisitia ilo lato nuu. Wa fai e Saulo le malo Israelu. Wa tau fo yo ia mai na ita mai lava I tu O Moapi. Ma le whanaunga Amoni. Ma Etoma. Ma tupo sopa. Ma Filisitia. O nuu na ia whaasanga atu iai. Ua manu malo ai o ia. Ua whaamalosi o ia. Ma ua whasi a Ameleka. Ma na lavea ia Israelu ai limo e na vete mea. O atali ine yo Saulo. O Ionatana ma Yesivi ma Makisua. O ingofo I o na fafine to alua. O le ingo le uru matuo me rapa. O le ingo le iti o me kala. O le ingo le ava Saulo. O aino ama le afafino ai masu. O le ingo le pule iana au. O api neru le antali o neru. Le uso le tamao Saulo. O kiso le tamai o Saulo. O neru le tamai o api neru. O io le antali o api elu. Sa tele lava taua ma Filisitia yaso umo Saulo. Ava ai Saulo I se tangata malosi. Po se tangata fita wana whaopopo ina mai lea ia te ia.